Sai prezidente ba povu Timor-Leste, liuliu povu mukit ba foin-sa'e sira, liuliu ba sira ne'ebé vulneravel. Padre João Soares hato'o ida-ne'e ba jornalista sira iha salaun Katedrál Dili, sábadu semana kotuk, loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Ha'u-nia esperansa mak ida-ne'e nafatin, ha'u dehan katak sai prezidente ida ne'ebé hanesan baibain katuas Xanana halo, no ida-ne'e sira mak bá ko'alia komunidade. Tanba uluk sira ko'alia katak uluk iha fallansu barak, mas espera katak sira bele rekupera. Sai prezidente ba povu, liuliu povu ne'ebé mukit. Sai prezidente ba foin-sa'e sira hotu, liuliu foin-sa'e vulneravel sira. Sai prezidente ba povu tomak, liuliu haree ba povu hirak ne'ebé mak oras ne'e sei mukit hela, tanba Timor nia povu ida ne'ebé simples. Timor hanesan baibain dala ruma ko'alia joven sira, ha'u dehan matenek liu mós la di'ak, dala ruma matenek bele halo ema foti an. Maibé mós kuandu la iha koñesimentu liu, ita bele liafuan kasar. Beik liu fali mós la di'ak ida. Ema natoon, tanba povu ne'e natoon, de'it situasaun natoon. Ita bele atende ita-nia povu. Mas espera katak ho prezidente foun ne'e bele mós tulun, bele halo kompleta liután nesesidade hirak ne'ebé sei presiza. Padre ne'e mós dehan prezidente José Manuel Ramos Horta ne'e ema ne'ebé maka koñesidu no ema potensiál atu hala'o knaar bele ho di'ak. Padre mós husu atu tau prioridade ba sistema edukasaun husi baze to'o ensinu superiór sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.